Tassa taamanikkut katereerama aatsaat ilanngussimavunga. Taavalu ilagisaqqaariarlugit uagutsinni aatsaat kingorna 60-ikkunni, 65-ikkunni niussaaq. Ilagilerpakka. Dorthe Heilmanni Maniitsumiittoq. Nipilersortartoqatigiinni Kuuttartormiuni 1960-ikkunni KNR-ikkut tusarsaasuni erinarsoqataasarpoq. Kuuttartormiut nipilersortagaat maannakkut inersimasunut utoqqarnullu ilisarnarnerussapput. Uani takusatsinni 1991-imi Maniitsumi Akisuasoq TV-mi immiussami Dorthe Heilmann, Dorthep uia Jakob Heilmann, Qallu Berthelsenilu Kuuttartormiuiusuni nipilersorput. Dorthekkut ernerat Christoffer Heilmann guitarertoralugu. Meerartagut qimavissaqanngimmata qimannik sapertarakkat. Aatsaat tassa taamanikkut aallartilluarmata soorlu nalliuttorsioraangata qaaqqusaajuaannarpugut qititsitsisarluta. Nuannertartorujussuuvoq taamanikkut. Qaaqqutittuartuartarpugut nalliuttorsiortunut. Nuannertaqaaq. Uiga tallimalittarpoq. Taava Qalluq qataanneerluni. Taava uanga tulluartuullunga. Siullermik uiga guitarertartuugaluarami. Taakkuinnanngoriaratta taakkuulluta appisimaartaleriaratta tallimalittalaarami. Qallup aamma guitarertaraluarpoq siullermik. Tumerparpaartaarluni. Kisianni taakku erinarsuinnartaleratta kingorna. Uanga tulluartuuinnarlunga. Nuannertartorujussuuvoq. Nuannerusaqaatsigu taamanikkut. Erinagillukallaaratta. Tassami inuusuttorpassuit tamakkua nuannaringaaramisigut tassa. Anigallarneq ajorput asornissaata tungaanut tassa isersimarrattarput. Tamarmik nuannaralernikuugaluaramisigut taamanikkut. Ilami nuanneqigami. Aammalumi taakku kisimiikkallarmata angerlalaarlutillu Taavi Heilmannikkut ilagigallarmatigit. Ulikkaavittuaannarput nuannersorujussuusarput. Soorunami siornatigut ima tamakku inuusuttut tassami pileqqaarmata. Tamakku isernerseraallutik tassa nutsuissamillu appisimaartarput, assut nuannertarput taamanikkut inuusuttuaragallaratta. Nuannertartorujussuupput tamakkua. Ilaami malunnartarput malunnavinnatik. Nuannarinermi tassa appiinnaavissut avalattaramik nipersuarmi nuannattorsuit, nuannartorsuit. Assut nuannertarput taamanikkut nuannisartaqaat. Assut ilaaqqutiinnangajattarpugut. Nuannertaqaaq. Tassa taamanikkut piareersanngiveqqissaarluta, appissamaanngilluinnaqqissaarluta peqquteqavilluta immiutissikkatta. Illup aamma taanna mikigami nutaanngillunilu. Annuuttupilerujussuugatta. Kisianni ajorpallaanngilaq, kisianni kukkutaalaartarta taamanikkut piareersarnikuunata appinnikuugatta. Kisianni nipangeraangatta assut nuannertarpoq. Immitsinnut illaatigisaratta aamma. Tassa taamanikkut qallu qataanneeriarami uanga tulluarlunga. Taava ernerput nukalleq Kristoffi guitarertorivarput. Iaku tallimaluttuarlugu. Taamanikkullu kiannersuarmik illup ilua. Kisiannimi taamanikkut nuanneqaaq. Tassa taamanikkut taalliortoqanngeqqaaraluariarluta Gert Lyberth uima Iaku oqarfigigamiuk illit taalliortuussavatsigit. Taava erinnami allalimaartumik tusaraangami tusarnaariarlugu oqarfigisarpaa taalliorniariuk aqagu aggeruja nassarumaarpat. Iseraangat tassa nipiliutit tigugaangatigit tassa misiliinnariarlugu appittarparput. Ilaammi sungiusarneq ajoratta, sungiusarpiarneq ajoratta, sungiusimaleriaratta immitsinnut ingammik. Assut nuannertarpoq. Tassa qitigiakaagaangamik ulikkaavittarpoq katersortarfitoqaq. Ilaaluunniit tassami aamma taamanikkut imaat sulisartorpassuit tikeraartaramik. Assullu nuannarisarluta. Ulikkaavittarami qitinnguaq kisimi inoqarneq ajorpoq. Nuannattorsuit, nuannartorsuit, ilumut tamakkua ingammik tamakku sulisartorpassuit tikeraarmata ilatut nuannisartartorujorujussuupput. Jaakutorlugu nuannisartittorujussuusarpagut. Assut inoqartarput, inupparpassuusarput. Nuannertaqigami taamanikkut inuusuttugallaratta. Erinagikkallarat.